Eh, ada sengap, Ci. Ya, no, aku mau nonton, anjir. Taén ci nonton nak bagus. Iya, bagus. Cang. Kurang jangan mokoh-mokoh naik grup WA Waduk Ageng. Kéné ba pergaulan timpal di Tabanan, gén. Ujang tugasé. Muput-muput bulan pepek. Tanpa seorang wanita, yadnya pun tidak akan mungkin terlaksana. Da takut mayadnya, da kimud mayadnya, da lek mayadnya. Tengah roras bisu. Nah, ngiring Ida Betara kan. Ya, acara gladi calonarang itu. Calonarangé mani, jadi gladi mani. Kanti pang pat nyoba WC baru. Nah, jantos dumun nggih. Nah, kari nganyar Ratu Pranda nggih, di kami gulingé ngoyong. Wih, mula top kuliner dini di Samuan. Babi guling kriuk. Sing masa mayaan. Timpalé mayaan. Nyangkut jang nika lon. Angiang nuwun jantos Ida Betara masolah. Sing masalah. Dini begunan iraga dadi umat. Tidak apa-apa menunggu lama, yang penting polih nyanggra Ida Betara napak pertiwi, bagian dari bakti kita kepada Ida Sesuunan sareng sami. Inilah sebagai sujud iraga bakti dari umat. Kalau ini mandosa. Nah, cekak kuuk tembok. Kok ganti ngeget jeruk ini di salju nih, lu. Dia nggak mau gitu, panitia nih, Kang Yang. Sengap, nyantos itu masalah, yang penting mabayah. Asik. Lasang ulah-ulahné suruh pilkada tuh. Makanya, ya, kalau Bu Indra Jani gini karya hebat. Tiang bangga nih. Di Samuan ini nyidang prajapati luar biasa. Dan hari ini tiang merasa paling mapragina, paling berbangga karena langsung disaksikan oleh Ida Betara. Ida Betara nonton saking belakang. Amat terhormat. Makanya bersyukurlah kita generasi yang hadir di pura pada hari ini karena menyaksikan bagaimana besarnya yadnya yang mampu kita laksanakan. Mari kita pertahankan, jaga, dan tetap lestariang Ida Betara sané wénten iriki. Karena mangkin api Ini nyidang pura gedé ini Prajapati, jumah tiangé Prajapati begini-gini kang. Ida Betara di Prajapati mikir PHK. Mungkin kena betelah nyaman tiangé mengkremasi. Sing lah gaé jadi Sang Suratma, sing lah gaé gitu. Makanya raga dini nak demené dini, yadnya Bali, Bali ini hebat. Napi mawinan hebat? Oh, saput kan seragam warnanya. Biru-biru di pegawai rumah sakit. Oh, gunda buat gelem-geleman, oh, gunda buat itu. Kena bener né umur né agak kena asam urat. Kena lucu umur. Yén siteng-siteng di betén, kaya né ABG, ABG kéné di betén. Eh, ada Sengap, Ci. Ya no, aku mau nonton, anjir. Gitu. Asal bo ané umur 40-an gitu. Bo bengalemon bedik. Motorné kéto, bo. Udah cucunya né. Bisa panak yang nganten tuh. 50, asal bo 60-an gitu, bo. Ini sabut. Udah asam urat itu. Udah kolesterol gitu. Asal bo umur monto tuh. Akal yén di pura cara jani dah tiang dini kan tiang nepuk gebogan seragam kayang kék seragam. Wih, kayang kue bolu tuh seragam, coba pikir. Kéto makmur guminé di Samuan tuh. Malih polih ngiring Ida Betara ring jagat Pacung, napak pertiwi, dumadak dumadik, rahinané mangkin rahina sané luwih pisan. Serba baru. Kamar mandi baru. Tumbén nepuk kloset metanjung. Encah kéné sing nyak pesu yéh gitu. Cenik Katolik cetak kedang lecok. Lagu mirip tak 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 gitu. Yén jumah nak cedok angon seriok. Cedok sing ngisi tuh. Ngencah kalau yongang iba kéné tolih nyén yang ngencah begitu. Nah, sing ngerti ya kloset modern. Aget diraga nak tua-tua begitu ngencah. Ini bawa bapak sing ini. Cén cedok kejang. WC baru. Kéto semangat semetoné sareng sami to. Yén bo nyanggra yadnya nyidang semangat cara kéné, tetep astungkara jagat iraga ring Samuan ngamolihang kasukertan lanas lanus sakeluarga sami ngamolihang kasukertan jagat ida dan sami polih rezeki yang berlimpah. Da takut mayadnya, da kimud mayadnya, da lek mayadnya. Nah, di Bali jani pemulai yang berpikir. Yadnya gedé-gedé, umah jani satuan. Yadnya gedé-gedé. Nyejer bulan pitung dina. Ah, kéné bulan ini. Kudu kena pepeson nak sing kena manipah. Sing laku. Takonin né pang kuda payas, Mak. Pang 11. Payasané mudah, hanya 150 sampai tak iket. Kalung jodané mah. Kurang yang itu mau payas kesana nak mudah, Pak. Ah, nak mudah mau payas bareng-bareng. Ané mahal tuh apa? HP mahal. Karena di ada ke pura nak bawa HP kan bunyi tangting, onyong ngegruk. Kurang jange mokoh-mokoh, naik grup WA dan waduk ageng. Semangat beting-ting gitu HP-né. Eh, baju kebaya cén anggo. Sing ada metakon tuh pranda jam kuda munggah. Sing ada metakon tuh. Jam kuda nganyarin sing ada kebaya cén. Foto-foto ngelah kalung kéné, awak aku sing ngelah no, Ci. Kurang jange tuh gitu. Pak, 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 kalung joda mama ijo. Pegadaian bukan pilkada, keuangan modal kan gitu. Belian lah, belian masih 250 di Shopee kalau ya. Makanya gitu. Kalau anggon ini yang baru kedua ini bisa kayak bohong belum. Nah, kurang jange nak gitu. Tapi zaman jani bersyukur masih ada nanduk. Kenapa? Tanpa seorang wanita, yadnya pun tidak akan mungkin terlaksana. Nak luh tuh. Makanya ngaé yadnya semalu apa ada kan? Tapi ini nak luh. Ngaé Surya Agung apa linggihang tirta nak luh tuh, karena air itu artinya yéh, yéh itu artinya luah, luah itu artinya luh. Maka nak luh nika yéh, asal bo nak luh puas pasti mayéh. Yéh, yéh pasti mayéh. Makanya nak luh nika mayéh, makanya luh uling di gunung, membah di tukadé, dadi ke pasih, luh uling di pasih, menék ia mebet toyané, luh ajak luh ketemu, dadi luh-luhan, makelo-makelo disebut loloan. Ini pertemuan antara luh dengan luh, antara yéh. Terima kasih Mbak Nunung sudah hadir di tengah-tengah kita. Kayaknya lagi tengah. Kurang jangan tuh masih gitu. Yang teng orang kéngkén ya, dia yang kurang jangan teng orang kéngkén, Bu, yang teng orang kéngkén kurang jangan gitu. Tapi ada luwung. Ajak nak molek itu luwung dija. Makutang kapah. Nak masa menék di molor. Cuman ngajak ke peken, ngajak muspa kéweh selalu majepit. Masih nyidang api miring nak monto gedé itu. Begitu nak luh. Maka nak luh itu adalah orang yang paling hebat di muka bumi. Sosok yang paling tidak bisa dilawan. Ngeriting kanan, belok kiri, biasa. Loh. Makanya dia papasa nak luh. Yén to lawan ngodeg, kan bin pidan lawan daduang lah bibih. Itu bubur bibih betén. Ini yang mana ngami, yang mana ngami. Makanya dia ngajak kurenan jujur, Bu, kija-kija to sing bani. Dia ngajak kurenan lagi kija mau gelut. Kalau di Ngurah Pong, nepukin uga né di Sangeh, di tadi nang Ledor, "Wih, semak, wah," gitu, mau gelut, wih, romantis sih. Adi gelut kurenan, yén sing gelut, nak belepan, to magenep beli né. Jero kambing, loh. Bukan ibi, loh. Nyimpen masih di pura dengan nak dan ada karya cenik masih jumah, masih nyimpen di pura, loh. Buat dumpek karya ini, ibi nginep. Bisa mongan, bopal. HP mama pecah. Terus kéngkén, beli HP beliang masih Pro Max. Pang milu 17 Pro, ci 26 juta 800. Cash meli. Meli canang di dasa matawahan. Amat pipit. Unggahang canang di Permedi Merajan di Kemulan, pang lima unggahang canang. Unggah di Facebook malu. Unggah di TikTok, unggah di Instagram, unggah di Twitter, malu unggah di Kemulan, bukan di kiap leluhur yang ada sangkan. Peh di kamar lo foto cek cekrek. Ah, cantik mama, Pak, oh, gitu. Nah, kanggoang, laulang-ulang, kan gitu. Oh, tapi moko, Pak, foto-foto, Pak. Eh, mau pakai rejang, kan. Nah, misi cina ke bandel ngeleder. Eh, ukur nyemplak putih, yén to jemuh. Jam sia kan, cerita TV tahun 80, hitam putih, nah. Foto, Pak, foto, Pak. Kéné kok misi ngeledang basang, kan. Cekrek, kata. Oh, gendut mama, Pak. Johang, Pak, johang, johang masih. Cekrek, kata. Oh, masih moko. Joh, Pak, joh, Pak, jangan diselot gerak tembok, kena kemutuk, gitu. Cekrek. Nu masih moko. Oh, ganti HP-nya, Pak. Nyai ganti, baru berangkat. Mana kéwang ngajak nak luh tuh. Makanya yang ngajak nak luh hati bani lawan, jek berat hidupnya. Makanya mari kita jaga wanita-wanita itu menjadi makhluk yang paling kuat di muka bumi. Karena tanpa wanita, kita tidak akan mungkin bisa ada di dalam kehidupan ini. Nak luh ada dua. Untuk satuang nak kelemah kepeteng, idang nyatu. Maka cara mangkin yadnya niki kegelar, ida dané sareng sami idang mayadnya bagian dari bakti kita kepada Ida Betara napi. Bukan hanya nyaku panglima, tetapi ikut mensukseskan yadnya. Ada kadang-kadang gini, ini mah yang lain nyamuk, Wayan Sukerta ada. Dianggap menjadi orang yang bisa mesukertang bumi. Enang ada aja bapak Wayan Sukerta. Wong ngelih-ngelihan, kuatlah daya nih. Cek kecek daya sekonak ben berubah ada. Dadi I Wayan Dapet. Ada nak nyaté dapetang ditu. Nak ngedum bangko dapetang nah gitu. Nak minum dapetang ada, bo ngedum gaé dapetang hilang. Yang dapet ada. Bukan ini karya, budi kurang jangan. Nyuh masih sebini kampil hilang. Ya, mak. Taluh bin duang kerat hilang. Suud madan Wayan Dapet, Wayan Rusman. Asal iya ke pura cek Arusman. Makanya hati-hati. Makanya mangkin lan bakti ida dané sareng sami becikang, mumpung iraga mayadnya iriki ring pura Prajapati Samuan, dumadak dumadik labda karya sidaning don yadnyané, sapunapi antuk ngiring ngamargiang yasa kerti sareng-sareng. Yén tiang lah nyamui kapuk nih, pang ada jamu kan. Eh, yuk, kayak ngedum bir tuh. Ih, susu mana? Aduh. Nah, gablang, gablang, gablang. Nabuh kita dari Seribu Pati yang akan mewakili Gong Kebyar di Afrika dalam kejuaraan lomba ngulat tipat tingkat provinsi dan pernah menjuarai lomba tarik tambang antar tempekan. Gedé bungut bebalih tuh. Gamelan sing gamelan sing nyapu. Ke dalam hidup utara damuhan mah perlu. Jadi seragam kotak kue ini. Warna pink ini perusahaan dari KIP Desa Tegalalang, Kecamatan Gianyar. Roti selembut awan. Tips menikmati roti gulung. Lengkap. Bolu. Wis, cek wareg Ida Betara dini. Kujang nunas kéné ba makotak. Kapi jasan gedé gitu gedé. Nah, begitu. Nah, iya. Cangken sih. Mimi, mimi, udah kemunya. Sing wani cang kemu. Begitu. Belin cang gitu. Tadi bunyi itu kok lapit lawang ini, Mimi, cek. Ternyata pura konden pragat, ngilah bedokol ngoyong. Udah ngomong gitu. Inggih. Cang kemar telu. Maksudnya? Gus Kentung bensin. Calang itu. Pusing mani pesu bikin kalungan jadi wong. Menek tabel kuintal tengah. Yén busan ci ketemu ajak nyaman sini ngorcoang kéngkén kabar apa perkembangan. Iya. Cang ajak Gus Kentung sing itu petakon. Inggih. Kuda beli Gus Menek jani. Kuda tabel. Eh, betawang ibu ngigel BH sadok. Ini keweh mayasin. Kamen ini satu kedapo di balé gangin tuh aku. Dia kemu lakon pesunan, kaja lakon mencet pamit. Ada gitu. Pegang diguling, ci guling. Cang paling melindungi. Paling kan? Paroket kuliner mepi kemu cang amin. Ya, ternyata di muka parkir di muka, joh jam jalan carut tamu India aja. Nggih. Jalan-jalan oleh umur di samping. Nggih, dini nak gumi hebat nih, nih pura mone nih, pura Merajapati nih. Pura dalem, ben lebih dalem tongos. Biji, joh angin. Kayangné kemo, yén upah. Ngigel. Yén upah. Kayangné, ané pasti kayangné dipacung. Kemudian. Ini kayang alih kemo, makanya negosiasi jadi Ida Betara, Ida Betara dipacung medal. Kuwi mangkin Ida Betara pacung. Tuni. Oh, tuni. Bé, Ida kalau mau pamit, coba berpikir amat ci sombong dari pergina Betara ngantosang ci. Cang boditu saya ngoyong. Nggih. Jero mangku kisi-kisi. Nggih. Kanggoang kejep dan ngidang ngigel di. Ada kita mangku Ida Betara sampun riko nyantos gitu. Usang sing cang keto aja pura juru. Pun wis mekelo Pak Sengap nggih. Keraman jange nak ngantosang Betara gen sing ngantosang Pak Sengap. Duit yang semakin kejep semakin demen, yang penting bayah. Heh, retuan, Mas. Tapi busan rencana cange ngalingal pesu anu nak kerauhan di Jasorong. Jo. Oh. Sing kéto. Nggih. Sing bisa nempuh nak kerauhan. Wah, ahli kerauhan. Asal ku campur selama payas kene di belakang orang ngote aja seketruna di pacung sebelah kiri Betara jaga ke musola niki. Ya niki nak Betara lingsir ke maro medal, maro asu itu. Ada cang sini. Reno. Cang bunyi kesap-kesap, jangan dicoret lah alis cangé. Aduh. Kumradong cang dan gitu, bidan. Dadong. Pas di umah Betara Rangda kal medal. Kéngkén dong, ini batis, cak, cak, batis. Liu macam kerauhan, Ngap. Yén nyumah cang liu, yén cara mara, tuh siri bakti. Bakti kéné sesuunan. Iya, asal bu proses ngedunang Ida Betara, ada yang kerauhan seperti itu, artinya connecting. Connecting. Tapi yén nyumah cang nak kadang-kadang ngunggahang canang kan kurang kerauhan. Kudu macam kerauhan cuma cing. Nyumah cangé kerauhan tiba-tiba. Kéngkén. Itu ngunggahang canang jeg tabuan nih sih. Ada kerauhan tiba-tiba. Ah, satu tiba-tiba. Ada kerauhan sadar. Sadar apa tuh? Ini model kamera YouTuber kan, yuk gini. Gua udah modal gini, Bu. Isi raga lagi si jelek coba yuk, Bu. Gini, gini, Bu. Gua ini, Bu. Kerauhan sadar kan. Apa, Bin? Ada kerauhan sadar mode. Gini. Oh, Ibu, kita bin mundur. Tadi mundur. Sandal nih, keles. Enjung. Pamit. Ampun, boleh bawa, ampun. Eh, kalian Cina meluasan. Ané di muka dong, ah. Persis. Coba, coba niring modal. Yén sang Suratma pesu. Nying lah gaé. Nyak-nyakan nyama di samuan ngalih pergi né, jeg gedé keliwat, gedé né cenik keliwat, cenik. Kamu datang ya, dan sabar ya, Bos. Nyak nying. Cang tondén sun nyatu adi ci besu. Mapamit konan nak kencangnya. Nyenawang mapamit. Nyak, nyak ngoto cara jelema cacingan aja ngoto. Sabar. Iraga ngelah nyama secara sengap sabar. Cikan paham kéngkén keadaan sengapé jani. Kéngkén keadaan sengapé. Kéngkén keadaan biasa, kén ya. Adi nyak kéto bunga cini. Patuh, cang jak banjur kena patuh mangku. Nyén mangku? Pancang, banjur. Mangku cinjul. Ah, ba mangku biang cingkir. Mangku awak cicing. Men kéngkén cang oké dia jani. Jero mangku Wayan Sastrawan. Wéh, kéto lantang ngalan ilang itu. Mangku Taman. Yén pang misi Panyul sih, kan? Mangku Panyul. Eh, lantang tuh. Ada nih bawakan. Apa? Kunyul. Men yén ci dadi mangku, kungah. Men yén cang dadi mangku, kupuk. Kunyén. Yén belin cang dadi mangku, tawang cang adané. Oké. Tawang ci. Nyén. Kulem. Kulem. Mangku selem. Eh. Macam-macam cén selem. Ih, monto putih nih. Ah. Wéh, kuang amah kéné ciné vitamin. Cenorin ci putih. Tone dagang. Oh, putih dan tuh. Selem tuh putih. Putih kéngkén. Puan buka kate. Eh, cang makeneh pang bisa ngomong cara ci. Binten nih, Bos. Hah? Binten. Pang di mangku? Modus mau inten, coba, coba munyi, Ben. Bunyi apa? Oh, dikit lagi bunyi. Bunyi mana? Pensap, pensap. Bunyi cenik aku. Munyi apa? Munyi apa? Munyi. Sing cocok. Ijo ada katak ngomong di gemblengan. Jangan kelo Ida Betara bekiap. Sing serius nih. Saya ngajan begini, Ida Betara anggut-anggut, mungkin dia lelah. Eh, eh, yén adi mangku pang kuda mawinten? Yén cang mawinten pang telu. Oh, pang telu winten apa, kan? Saraswati. Kedua. Rasa geguna. Ané ketiga. Mawinten wibawa. Yén ci? Patuh pang telu. Pertama. Winten banyu pinaruh. Banyu pinaruh. Ci Saraswati, cang kan harus banyu pinaruh. Ini kan sama riba, Raden. Sama. Mawinten Saraswati, setiap orang boleh melakukan, tujuannya bukan menjadi mangku. Untuk membersihkan diri, pang dadi melajahin sastra, nyinawang ngayah ke pura, nyampat dadi masang wasa dadi muidan Saraswati. Men banyu pinaruh, ya? Sing ada. Atau sing apa, sing tawang. Ci, sing tawang apa? Sing seken mawinten, cak. Di galang, Mayong. Sing pocol masalah. Cipang dulu. Dia melahirkan gini negara. Cida nak itu cang lah nyamuk. Ayo, ayo, main selot-selotan sana, ayo. Ayo, Kakak. Ayo, Wi, celot-celotan. Yén cang aja dua di TK, sejak TK nih. Iya. Kak TK aja dua. Gitu. Cang seken mawinten, ci pang telu, Panyul pang telu, cang pang lima winten. Serius? Ané dong, ané pang telu adalah mawinten wiwa. Saraswati pok, sadasa guna pok, mawinten wiwa pang telu. Pang telu? Pang telu, seket jani cang sing nyidang dadi mangku. Dadi bisa. Ida Betara sing nyak mencet. Maksudnya? Kéné nah cang itu. Aget jani sing mai aja kesne, ci mai bahaya. Adi gitu. Anggon daksina. Nah, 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 menyenuk, menyenuk. Adi ada jemu jelek kéné, temikis, ha. Nah, ci dadi mangku, sengak dadi mangku, cang paling sing pang bareng tetep ngiring ilingi Ida Betara jani cang dadi balian. Iya, dadi balian. Hah? Dengan awak ngomong dadi balian nak kéweh. Ih, tukang undang mungkes niri sama diko nyén to. Nyén to. Nyén to. Ci undang to. Nyén. Nah, cang suun ke rumah kami ngundang lah encit di bersuli cang. Toto ngomong undang-undang gitu dong, nya hati kumi serem dini. Ada gitu. Busan cang kan ke WC to. Oh. Cang ngepung dlemong amah dlemong. Dijo. Di muka kamar mandi to. Kéngkén ciri-ciriné? Nak jenis caplok tangkah nih. Itu nak menyonyonin. Sing jelema ngamah jelema, nak menyonyonin berani kéné bunga. Ada itu tempatnya gitu langsung stroke. Tawang nak menyonyon kan milunin no. Né wis jelema soléh-soléh, né dadi sing nak kéto, ci wak dadi pragina, oh. Pragina dadi sing ngawang-ngawang. Apa benci dadi mangku? Nyén ciciang, ci. Né, ku cinyul. Taén ci antam nak bagus. Nyén bagus. Cang. Bagus, ci. Ajan. Serius? Sing taén nepuk kenyem bagus, cang, eh. Sing. Pekonden mula pencuri ngedeng dini. Coba-coba edeng sih. Cara ané tepuk cang di WC maren. Ané negak sing nyak pesu. Kita sama. Eh, kita ngomong gitu. Ngenge oto, eh, cici. Eh, di pura ci, yang oto. Oh, eh, nyonyo yang kena. Apa masalahnya? Nyonyo sakit. Ada sakit? Mekirin men gitu. Yén nak mekirin men to nak lu to lek-lek nak muani mekirin men yén jumaci men to dadi ke pura. Sing. Yén jumacangé biasa. Eh, nak kotor kain to. Jumacangé biasa men gedé, men kudu biasa di pura. Sing jadi kéngkén kabar sehat ya. Gitu sih carané cang yén nepak. Aduh! Silaturahmi ya beli ini. Bukan kontak. Kontak. Nah, film. Ternyata patuh sirah dia aja sirah gani. Bubul pojok. Kéngkén kabar gini. Monean gén ya. Orang mau pecat aja nih. Pidan maan magaé di setoran di Ubud. Ngurus tiket. Nu sajan kadén. Mun di setoran kan ngurus-ngurus tiket tuh. Sing. Oh, ngurus parkir berarti. Sing. Di setoran tuh maksudnya? Tengos tamu makan tuh. Restoran. Itu, Bang. Restoran ijo. Pepek bengil. Ijo. Pepek bengil. Bebek. Itu, Bang. Ujang tugasé. Muput-muput bulan pepek. Ijo ada restoran. Cuman misi mubut-mubut kéto. Mubut-mubut bulun bébék. Ditu pejang kena jawok, sing bisa ngurin bébék. Oh, bisa aja. Contoh to kan besik. Jani besut pakai ditu. Jani apa gaé jani? Wah, sing tamat sekolah kéto. Apa aja mak gaé jani? Nyén sing tamat sekolah. Ci, Bu. S3. Dokter. Sing perawat. Sing maksudnya S3 itu di dija masuk pidan? Di Rama Dewa. Rama Dewa itu dija? Kéné ba pergaulan timpal di Tabanan gén. Eh, sing sekarang cang sing nawang dija Rama Dewa di. Di Denpasar. Di jalan tuh. Kan naik jalan Wayan Supratman nang kangin. WR Supratman, WR Supratman. Di nawang tuh. Kéngkén, eh? Yén sing ada cang miyak ci penyebab. Di jalan WR Supratman. To benang kelod kan ada jalan Haji Muruk to. Hayam Wuruk yén WR. Ah, di mukané H titik Uruk, Uruk. Hayam Wuruk yén di Wayan Supratman to menang kau. Ke tongosné di jalan Cokroaminoto. Menang kelod jalan Mangku Umar. Betul, Bali kan ada nih. Oh, Bali itu. Oh, berarti di jalan Hayam Wuruk menang kelod. Nang masuk kangin tesen. To sing Rama Dewa to Warma Dewa. Warma Dewa. Itu masuk. Ah. Jurusan apa? Unud. Aja jurusan Unud. Oh, berarti tamat dan S3 doktor berarti. Sing perawat. S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Bu S3 kan doktor. Cang sing kéto. S3 to? SD, SMP, suud. Tamat SMP lagi ngalih gaé, dija maan gaé? Boman gaé di bank. Di bank tamat SMP paling akeh tukang susut WC ci mah. Ngawag-ngawag ngomong. Nyidang ci masuk di bank berarti ci ngelah orang dalam ci. Sing, sing orang pusah nggak. Wéh, Kayangan Tiga kena ci. Orang dalam tuh ini maksudnya ada Pak Man ci megaé. Maksud cang ngomong. Maksud cang ngomong. Eh, sebab nak nutur. Maksudnya ada orang, ada Pak mana itu memang. Sing, sing Pak D ya. Eh, Pak mana cak Pak D itu patuh, Nyul. Meleneng po, apa meleneng, Yun? Pak D itu lekad nomor 2, Pak Man nomor 3. Eh, nomor 4, ampun. Apa? Patut. Maksudnya ada nyelepang ci di bank gitu maksudnya. Oh, cang bok leh. Bisa mencelep keluar gitu. Men wak tamatan SMP nyidang megaé di bank, paling angkat tukang susut WC. Sing, sing. Men dadi apa di bank? Di akunting. Akunting? Ngurus apa? Berangkas. Di bank dija nih, bank BPR. Wah, bank cenik to. Oh, BPD. Bos gedé to. Bank pasar. Sing, sing. Bank dija? Bangunan. Mengkoné ngurus akunting bidangnya. Cang begitu. Akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Kemarin orang ngurus berangkas. Tuh, kok. Di berangkas. Apa tuh? Barang bekas. Eh, tuh pemulung. Tuh pemulung ada nih. Ci mai, ci ngaba sebeng, ci sugih. Ajan sebeng sugih nyekolang panak ci sing ngidang. Mai ci ngomong di gumi, di apa, di Samuan, di gumi sugih-sugih ini. Jangan benar, Ci. Maksud, Ci? Jangan salah, Lek, jangan benar, Bu. Cek adinya ngoplet-ngoplet kene, Bu, Ci, ngomong. Nyén sing ngidang asuh panak. Ci, banyak gaé seorang bontes, dia kan sing jamin. Panak cang di luar negeri masuk. Di Amerika. Koin mulih perang bumi. Sing, Bang. Di Jepang. Sing, sing. Singapura. Aing biasa lah buah itu. Itu buah Singapura tuh. Kalau di Malaysia, Malaysia. Sing, sing. Maksudnya di luar negeri itu? Di negeri sing man, di luar negeri ya sing. Eh, itu swasta itu udah bungon sih. Sing luar negeri itu. Terus di swasta. Tapi pegawai bondres ki ngoteng asang panak di luar negeri yang nyanyi. Cer kurang cang pegawai negeri kurang cang. Pegawai negeri itu. Di dinas koperasi. Dinas koperasi kan sombong, kurenan ci nu jelék to. Né cén orang ci jelék? Ané bok keriting, ngenep, selem to, bungut tebel. Aget kurenan cang bungutné tebel. Tugan banjir pidan, ia gén selamet. Adi bisa? Sut bungutné di trotoar. Jadi BPBD itu kena nyokot, kena bungut lélé, bungut kurenan cang. Kayak ané bisa bedik ngalih pé céléng. Jelék-jelék kurenan ci jadul. Di kurenan ci? Kurenan sing lah né. Kéné carané. Pang sing magenep bakat pikir masyarakat. Apinang ibumu? Cang ja ngayah magending kema. Yén cang mati ci ngayah magending. Kéngkén gending ci? Mamiu. Mamué. Cek apa kadén? Yén mati agak repot. Engkén? Yén kanti mati kompor agak kos. Yén cang mati kuda nelang kompor. Dua nelang kompor. Adi bisa? Muka belakang paingar pun muni gedéné to. Nglinggiang sing ngidang di kemulan. Dija? Di garase. Adi kéto? Mun sing ngidang angon bungkak nyugating. Apa, apa? Waluh. Men yén ci mati? Yén cang biasa kompor besik, bin di muka, bin di belakang. Pun. Ngidang lah, ngidang. Ya. Men yén Panyun? Sing angon kompor. Apa angon? Teflon. Adén ci cang nok penyurianan banténg. Apa to? Lor mata sapi. Bisa bahasa Bali halus poloné. Nok penyurianan banténg. Usan boh ngorta jak jero mangku to. Oh. Kan carané ngomong bahasa halus né, inget cang. Wah, kéné halus né. Nawak tiang jero mangku penyurianan cokor itu madaging sekar kekek. Apa to? Matan batis itu masih bunga. Masih mending gitu. Cang ugané ka griya, ora jak beli cangé rapong pas nyaman cangé tukang wadai makarya. Ah, kan. Griya nak lingsir mau kita cang di griya begini. Baki pok cang mau keluar. Sira, tiang utusan saking Samuan. Oh, pas ngap? Nggih. Tawang kan siap kan? Nah, artinya tawang lah. Pastilah tawang. Munyi nak kuala-kuala bisa, munyi. Cang mau keluar di Jawa kan masuk. Ah, kan tawang, tawang. Begitu. Dija pidan masuk, yang di Jogja tuh, oke, ya. Di UGM, ya, ya, di UGM. Apa UGM tuh? Universitas Gajah Mesila. Gajah Mada, mah. Gajah Mada, cang di UGM begitu. Kuliah pidan di Jogja, dan yang kuliah di Unud nika begitu. Udayana pidan man kuliah. Di Udayana. Udayana tapi melajah jumah. Oh, lewat Zoom berarti. Sing, nak. Online, online. Sing, mémén cangé nak sing bang masuk jak mémén cangé gitu, "Mak, aku kuliah ya." "Udayana, kamu di rumah saja." Kata sing udah masuk kan di Udayana, tapi belajar di rumah. Pidan mulih, gitu aja. Kemarin tuh, masuk Bali angon gitu. Di bidu gitu. Kuat, kuat. Apa penekin panginggal ke di Bali tuh? Biasanya tiang menek kereta geni. Hah? Apa tuh? Kereta api. Sonya halusan. Makanya kéweh jani di Bali tulisan Bali liu nak maca Bali sing ada. Oh, ini bukan fenomena nih jadi. Makanya ci bisa nulis Bali. Terus bisa, Cak. Ci bisa nulis Bali. Sing. A, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Adi bisa sih, Kang. Makanya melajah tuh nulis Bali, Bali kayak malu Bali, Bali, sret, sret, kan bo kayak malu sret, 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 oh, beduur bungut bo. Beduur bungut bo. Ini nulis Bali, nulis Bali, pang bisa. Pang bisa beduur bungut bo. Sret, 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 beduur bungut bo. Manin bungut ci, Cak. Kasar kéto ci ngomong jak mangku. Men bungutku ijo ci. Ci ini ben mulas tiban cenik kan. Sinto angon cang keponakan. Oh. Ih, udah ngomong kéto. Ih, pengen. Nah, ini mah aku jaruh kéné. Hobi. Nulis Bali, ba. Sing misi pangangge aksara, ba. Ba. Oh, iya nulis banyak Bali, le kayak malu sret, sret, set. Yang ini ulu. Oh. Li itu ngulu. Bujang misi ulu li naé. Yang sing yang ini ulu, ulu glek gitu. Oh, dija uluné? Beduur. Ya beduur ulu adané. Iya, betul. Gemrong. Makanya yén sing misi pangangge aksara bala. Bala. Oh, pang nyak misi mamunyi aksara. Jangin pangangge aksara, jangin taléng dadi balé. Balé. Jangin taléng gedong dadi balo. Balo. Jangin pepet dadi bala. Bala. Jangin suku dadi balu. Pang nyak dadi Bali, bala jangin ulu, makanya lima ulu. Yén sing jang ulu li to. Uli. Kema lakun to, kema. Jena ulu. Kéné, kéné, sét, sét. Eh, ngentut ci no. Ming, ah, sengap put ya. Ih, bau, ih, jijik. Ngangkat, Cak. Kéné, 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 pék. Jelék apa luung tut? Dija ada entut luung, jelék jelas. Makanya kutang, Cang. Ah, luung, luung, luung. Makanya dum-dum, Cang. Pang onya ngerasang entut, Cang. Dinilah ciri raga nak Bali sing kuangan entut. Ini kalau jero mangku, apa ada kode? Ampun. Oke, udah. Nih. Eh, nak Ida Betara kalau budal. Nak bau kéné, jani nak liu nak gelem dini nak. Udah gitu. Pokoknya mesti bebet sirahné. Pada ci buruh tuh nak makarya, meset sirahné tuh. Pada ci buruh tuh. Apa tuh? Pikir. Oh, dini san. Joh wis to, Mang. Joh. Itu. Parkir tuh. Makanya nak ngawindu ngulengang pikayun ané mau lanang-lanang, dini ngiket kenehé pang nyak maiket, makanya maudeng. Maudeng. Ané istri-istri pikir jangin ngéngkén cara ngawindu memusatkan pikiran, yadnya pang di Prajapati, pang nyak labda karya antar sidaning don, tidak cacat apapun, mari sukseskan bersama-sama. Tuh tujuanné nama yadnya ada ngelah pipis, makanya sampai sini kena nanya nih. Dikit. Ngap, ngap, ada yadnya di Prajapati di Samuan ngayah ci bisa ngigel, igel ayahang. Cang sing bisa ngigel nang, cang sing bisa ngigel, megaé ci, megaé nang, ngelah gajih, gajih nang, gajih puniang. Itu bagian daripada yadnya. Gajih sing nu masisa nang, buangon mayah utang nang. Ngelah isin tegal, isin tegal anggon mayadnya bagian daripada punya busung. Apa masalah ci jani? Apa masalah? Oh gitu. Mulai nak mau? Yén ci pules kiap. Balik. Yén pules kiap. Balik, munyin ci balik. Boleh ke awak balik. Ci uruk-urukan stres benci onyo. Itu hebat nanang ci ya. Nggih. Arti nuturin ci sebagai panang. Iya, karena iraga, karena setiap 25 tahun sampai 35 tahun sekali, mara raga nyidang mayadnya, tatkala yadnya dul, yén sing dimanfaatkan dengan baik, pocol iraga tangkil. Oh. Nanang ci ngurin kita, kita. Sing cang oleh ci malah. Nak gedé kucing merto. Cang balik ci. Nah, merto ci. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Oh, lah, lah, tuh. Malu-malu kucing dia. Mana, nak kita munyinya balik-balik munyinya. Oh. Kalau jani yadnya ni majalan luar biasa. Iya. Iraga pang sing besué, masih ngandeg ke margi. Bang, bang lah masih gaé magamel, ci ngigel. Ini lah gaé. Eh, ngigel. Magamel, gamel ginseng pasti pocol ya. Artinya sarwa cang ngigel suud. Ini boleh suud. Pengigel cang jani. Sing oyong malu, ah, malu. Apa ya latihan? Apa pak, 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 malu tadi mulu. Ada jani hitungan jamone no, pak, pak, pak. Eh, sekarang kalau dipancing. Cang mama tak kue pada ya, dua cang igel nih. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Kok taén di ngancang gending itu nilen, nilen, nilen. Tuh, gén. Yah, joh-joh gumi megamel tuh, gén. Nah, nah, kanggo, kanggo, kanggo. Tuh. Bagus. Ini ci bengong. Nih, ya. Pas suud. Onden suud. Belum mek kelon onden. Bé kejap. Basang basedo. Dagang nasi bé guling buat tutup. Masalahné? Kanggo nasi kotak, bungkusan kénten. Kanggo. Serius? Serius. Nah, jadi yén kéto, lanturan bé 2 jam malu. Nah, ada makelo jangan. Paling ngalih cak panitia. Inggih. Yén to ada semeton iki, di pura. Paspor. Tuh, paling cang ngalih. Nak nu menin tato. Adi menin tato. Mun pidan nak naga isine iki jadi lino. Adi gitu, ini kan. Artine yadnya suba pragat. Yadnya suba pragat. Bin mani nak bin makadang kesemengan. Calonarang. Calonarang. Yén iraga cara jani yén sing ada penglingsir-penglingsir, masih sing nyak memargi antar yang jauh. Makanya perlu harus orang tua. Mula nanang harus perlu pang dengan pengawang polah palih karya. Makanya dini proses iraga mayadnya ini penting, bahwa yadnya yang dibangun bukan hanya seremonial, tetapi sebuah ikatan emosional antara pribadi manusia dengan alam Tuhan. Ini harus pragat jak konyo. Makanya pang nyidang iraga majalan konyo, yadnya pang pragat, semua pang nyidang majalan gitu. Makanya ci melajah ci mayadnya. Ngaé penyor ci pang bisa. Cang apa bisa ngaé jumah ngaé penyor. Ngaé magenep makan cang terkenal jumah jelema demen ngaé-ngaé. Sing maksudnya yén mayadnya to ci ngaé penyor bisa. Ngaé bakat. Bisa. Oh, ngelasin nyo. Bisa. Oh, bisa magenep gaé ci. Kan cang terkenal jumah jelema demen ngaé-ngaé. Modélnya sih magaé apa? Juru arah ada itu. Ada ya. Juru arah itu macam ada cuma males gini juru arah dan orang cuma gini mau arah juru arah ada itu. Tadi sih nak males gitu ya. Cang sing males. Masalahnya? Kurang rajin. Yén ci menempo né cang ajak sengap nak rajin ngayah di banjar, rajin ngayah jumah raga jak telu pang patuh ya. Rajin-rajin ya raga menyangka. Apa nak rajin ya? Oh. Rajin. Iya. Asal bo dalan di pura ngapa bo saput ke pura. Bicara makemit tuh. Bungut ci makemit orang ci. Mun di pura ngaba saput, yén sing ngaba saput kedinginan, sama kemit. Ngaba galeng keribi tuh. Mun pangado mau jang netak nas jange. Itu sih makemit ada. Apa? Makisit pules. Mun Betara orang ci nongos si ban ci, benar apa Betaran yo sing pules-pules. Nyelik kan kene terus di muka au. Makanya cang calonarang jumah bebubarang cang. Tadi. Bu sing cocok cang. Mujang sing cocok. Rangda jak barong jak ada masalah mirip tuh. Maksud sih? Kan cang ngaé seke calonarang jumah. Nah, tawang cang dengah cang tuh. Ngaé rangda sih, ngaé barong sih. Ngaé nang gedong. Au. Nang bantuan pidan uling Pak Wagub jani tuh. Au. Pak Bupati Badung pidan bantuan begitu ngaé gedong terus lah gitu. Kan kunci jani di tengah. Di pas apa dan tumpuk kan buka iseng. Ah, benar. Cek saling delik aja dua. Iya masalah nih kira-kira gitu kan. Rangda nelik sambil nyelep, barong nelik. Nah, nak kéngkén awak aja dua sih ngakur ini nggak kayak diajak nelik aja dua gini. Mani ngaé si memantra beno. Iya. Rangda. Oh, itu. Si kali saswan di tengah. Cek kéngkén nih masalah kene-kene. Ubar, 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 kayak diajak. Kok makelo cingap? Ujang. Stres. Dia stres, sengap sing stres. Oke. Sing sengap nak sebenarnya lemo duweg. Sengap lemo baik. Ugene tebesik salah yo. Apa? Konden ganti nih. Udah. Menang. Cang mau nutur tangkah cang. Survei sengap di Tabanan naik, lagune viral. Pasti sing nawang cang milah nak situ di Merajapati tuh. Oh, lagu cang semut, semut suruh Bali tuh. Bukan cang iban cang menang, ternyata tanggal 27 nyenikan semut deh. Jam 5 sore cang hilang semut deh. Tadi gitu. Mengene, mengene, besemutan bungut deh. Mana, eh? Tanggal 28 cek Mister Ryan ngenang lagu. Kéngkén. Beli komang sayang, sudah beli berjuang. Cek enak tangkah. Di tanggal 29 gong ket rai magending. Kéngkén gending né? Beli sing nyidang sirep ketelun cang sing pules-pules. Adi bisa gitu? Muncul semut nempuk ya, saben nepuk PKK, PKK maseragam gitu, jadi trauma otak. Adi bisa trauma, napanya luwung tuh? Jero Rejang di Pacung ada kan seragam. Hah? Kamben seragam, selendang seragam, baju seragam, cek buku sakit nas. Adi bisa trauma? Beda dengan pilkada 800 cuma kebaya cuma. Kuda? 800. Kuda man suara? Man suara 14. Kayak ada ngedumang sih milih cang, cang. Makanya gedeg basangnya itu Merajapati kan buang melaspas. Ih, adi bisa gitu? Menak cang nyumbang pelinggih di Merajapati itu sing menang kan jemak cang pelinggih apa cang. Eh, tapi buat laju lah ulah cio. Iya. Lah liu pis ini. Nah, jadi kan bolah semenjak survei kada tuh. Nah, setunggal kurang masih dua, rumah ada di losmen ya. Sugih cingap. Geng, geng. Lah losmen cuma. Maksudnya si misi apa di pohon losmen. Kulkas, magic jar, ujung madep tuh losmen. Berarti patuh kurang cicak, kurang cang, kurang cang dua ngelih pipis jani. Oh, berarti bisnis nih. Sing. Milu trading. Sing. Lumayan jadi trading-trading tuh, saham-saham tuh lumayan. Sing. Mendua ngalih pis tuh. Di Jawa jang pis bakat tuh. Dia ini jero kapuh diolas. Engken. Ngorder ini bas keras. Maksudnya? Sana jak ngorder itu apa ortang? Apa ortang? Bu, beliang cang nasi cep. Terus sorry nggak, usan bang memek pipis satak. Ngemang ramana pipis satak kali kesamuan ngorder. Ngemang nyén orang ci? Mémén ci. Ané cén orang ci mémé? Ané jumah ané dagang nasi tuh. Apa mémé? Nyén tuh. Bunda. Menanang ci tuh ané. Ané cén nanang. Ané bukan né mau bakti mesti ngancam betara tuh. Maksud ci? Dan kok bapakné mau bakti ngancam betara? Ngéngkén tuh. Ini nak stroke tuh. Oh, berarti mau dagang. Ah, dagang apa? Man stroke. Stroke lem. Kini berjalan ke Merajan. Begitu, mangkin mau bakti sing nyidang masila beten negak di kursi. Mangkin bapak sareng keluarga sami munggah puyung gitu mangku. Pujang becagur. Dagi antem betara. Kini betara di Merajan. Kéngkén maksud bapak sing ngujang betara niki cagur. Nongorang bapa, bapa jlemané sing taén ngaukin ia bapa. Menyén. Ayah. Makanya sebenarnya di antara jak dua itu dia paling sing kompak dan setia. Hah? Sama takon jak cicil di mangku kan? Di mangku. Patuh. Oh. Sing kena covid pidan? Kena. Cang kena, ya sing. Ci mangku, cang mangku, ya sing. Papan ci hidup. Bo mati ke setahun cang bo mati masih. Pidan papan ci mati? Tahun 2009. Cang ke setahun 2026 tahun. Tahun kuda? 2026 tahun. 2026 tahun yang lalu, ndak dempet, kamu bungut ngomong. 2026 tahun yang lalu. Bo mati bapak ci? Bo mati. Oh, bapak ci nu hidup. Oh. Mati yang. Pang patuh ya, Cang. Pang patuh, pang kompak. Bapak dia bo mati tahun 2020 mati bapak ci. Bo maben. Pipis sing lah. Matanem gas tuh, yang ke jani sing mentik-mentik. Bukan matanem tuh mati. Mati. Wajar sih. Bapak ci nu hidup. No. Tanem. Ini mah mentik cang ide bibit besi. Cang ide buah nih sih. Oh, gending pecang kene. Mamiu. Kemunto berarti tresnan ci ya dua matimpal ngajak cang. Tuh ngujang maro nanang cang nu hidup tunden ci mati. Jepang setia. Situ mun tolak ukur setia ngap. Satu bogas kopet cang kopet jak dua ci sing bareng. Eh, jadi kini nang berpikir nanang ci ne mati, nanang sengak bo mati, atau nanang cang ubin besik. Dolan ruan ajak telung ruan nanang cang. Nung lah lama wanita besik ya. Tuh ngujang nanang cang sehat-sehat okon ci mati. Mana subuh kini menjalan. Nah, diapain pun dia sedut. Jadi raga jak telu menyama metukelan yang saja ci menyama metukelan aja cang jak telu rumuang nanang cang ni. Tuh ngujang mati tunden ci nanang cang ni. Neng, jang udah mati nang. Nih, jadi daripada kini menjalan tongkon ke Merajan di jalan nih kena tuh. Ajan masih ngujang ngebak-ngebak bumi ya. Nah, ya, Dia milu ci gedé ci, mengadu domba ci né. Gua stres ci Pak ci né. Ci ngedek ci né, gua stres. Gamelan tuh ci ngelah muruk info aja. Apa ci gedé ci? Dono doang ngoné. Né boleh sing milih-milih cang pidan né boleh. Nah, makasih jauhnya bos sing milih sengak nah. Iya bungut ci, matian nanangmu. Coba pikir masa nanang tiang ben besik idup dong dunia mati. Jadi yén bukan nah ci nyayangan nanang cang. Emén ci nu idup. Iya. Emén. Emén bunda. Emén ci nu idup. Nu. Emén ci nu idup. Nu. Kéngkén asan yén bang cepok-cepok nanang cang. Perkosa ci mémén cang. Dia macam-macam dia mémén panjul. Mémén ci mémén cang sakti. Sakti kén. Dongor to milah ngéné. Ini kunci motor. Ini, ingin, ingin. Mémén cang bisa ngeliat. Serius? Serius. Di sanja di babahan penebel ada api. Eh, di jalan, di cekung, di cekung ada api. Bagi mémén cang GWS tuh. Apa tuh? Ini kayak tuh. CGT. GWS bungut ci CGT. Men sakti kayak gini mémén ci. Bisa nyoken malam Kajang, Kajang Kliwon tuh. Oh. Yo, kéné cang kan teka ling ngigel di Jawa so bisa nyoto janji. Di kuda, di kuda. Sisa minyak tuh. Tuh, bu cang yo di balai dajo negak kan. Enggak, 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 gini. Eh, ngentut sih. Cik dek, cik besu udah. Iya, musuh awak, saya sih nggak dengerin. Oh. Bohong, cici. Ini bohong. Itu bohong. Begitu negak mémén dia. Ajak kuda mémén cang né. Nana cilun yang lah mémén. Nana nacigin, Bo. Token negak mémén yé mé nume, nume dagang kekean. Dagang apa? Sing pulas ke. Megadang. Lek-lek pedagang. Atau, Bo, mau bubuk ke tengah, yé, maro, ci teka. Nah, jani mé ke tengah kena. Mau betah jadi helikopter ngéné kata cang. Bangun. Bangun. Oh, ini bangun. Ini sing helikopter nih. Apa? Dari Google Map. Ya, 500 meter putar balik. Nah, istri-istri liu gitu dini maka jani pang sing bes makelo, iraga masih ngaturang suksma ring semeton dini, pamekas panjak Ida Betara sareng sami sampun prasida nyuksesang yadnya. Pamekas ring penabuh sareng sami sampun prasida ngaturang ayah. Pamekas ring para pencipta seniman, para YouTuber sareng sami sampun iring titiang muputang yadnya sareng mendokumentasikan semua kehidupan budaya tradisi iraga di Bali. Suksma. Sila Yukti. Sila Yukti apa? Eh, Margapati. Ah, apa tuh? Patut. Sayuwakti tuh, lek-lek Sila Yukti. Nyang-nyang-nyang tepuan si penyakit. Nah, jadi kéné Kang Wang, Kang Wang malu mone, bin mani puan anu ada galah, Ida Betara saking jagat pacung jaga mawali ka kahyangan Ida, iraga masih pangman kingkin-kingkin, benjang sampunang lali, ngalih rauhin Ida kahyangan duéné, jaga ngwéntenang sesolahan calonarang. Nah. Di tatkala calonarang benjang, kingkin. Ida Betara tedun napak pertiwi, iraga magarang nyemak aping moto Betara. Kingkin tuh. Ngeras titiang sareng-sareng duaning nemoning puncak yadnya, yadnya agung, karya agung, Ida Betara napak pertiwi, mangda iraga sareng sami polih slamet, lan sareng-sareng ngrastiti bakti dumadak-dumadik jagat samuan rahayu rahajeng dan kirang sandang dan kirang pangan. Nah, jadi Kang Wang ngono mone, pamit, titiang sareng sami, kirang langkung ayah-ayah titiang samaya, iki duaning sampun galah, titiang saking atur titiang Sengap, titiang Kapuk. Titiang Panjul. Sarengin antuk penabur saking Sanggar Seribu Pati nglungsur geng pangampura pamit narapan antuk parama santi titiang titiang parama santi sareng sami parama santi parama santi parama santi. Om Santi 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 Om. Suksma. Suksma. Baik. Abda.